Kesipa papai Enkai kake atejo najo enchooki orusa mashomo tenikilau nelotu oleketuyio nelotu joo nelotu likae enchooki mashomo amu kisapuk kaunti. Ekitoning'ote? Amu meeshunye irmasil loonkera ang' nememutu naa paibayie sinanu ito parandai. Naa olapa liong'uan enkuku edukuya nikitii yiok amu kaidipita taa noo mama. Ore olekenta nimikiata yiok shida oltankile lang'arieki ina amu olapa lisie kenya kipuo airorokino. Aitoki ajo karibu siyie aitoki airorokino ilo tankile. Ore olarrabal lang ledukuya naa olapa liong'uan. Hoo neyieu duo aning penyo neton penyo neton ebaya entawuo aning eji iterua ayieu newosh orpasha enoshi ake. Oltaani taa ele lole sakat. Olesho dii ake olee mintoki anya osioki. Totona matabautua irkulikae. Mintoki mintoki kenya aiko enkalem katitin are. Ijo naari keji ake makwet are. Tiaki olikae mintoki alo. Amu atogiro naaji enyaita nkiguanat enkisikata. Eneme nejia naa doi, tiaki totona tobiko. Amu ore apa entoki natiaka ntae metii enkarna e Keturet osanduku lolapa lisiet. Naa maikilikuanata amu menya olowuaru menya enkakenya olowuaru. Amaa teneeku nanu ole Kenta Okwara, kwani iko maneno? Iya. Eh. Neeku kayieu taa najo ashe oleng, kanyor intae, ekishukunye.